Nasir Usman, uroe nyoe lôn peugah saboh video, lôn neutanggapi peukara Saudara Darwis Jeunieb peusijuek Abuya Amran Wali. Jadi nyoe beutôi-beutôi salah jép ubat. Nyang ureuëng tuha kheun jameun, ureuëng Aceh ka salah cok ka meutuka raba. Jadi ureuëng salah peusijuek ureuëng nyang beutôi. Nyang seharôh jih ureuëng beutôi peusijuek nyang salah. Ya. Jameun ulama geupeusijuek mafia supaya mafia nyan nyak diwoe keu jalan nyang beutôi, ataupun supaya mafia nyan nyak ditaubat ateueh keusalahan-keusalahan nyang ka lheueh jipeubuet. Tapi uroe nyoe ka salah. Mafia peusijuek ulama. Peurtanyaan jih, peue tujuan? Nyoe kon ineuk peusisat ureuëng Aceh meusaboh nanggroe. Maka oleh sebab nyan lôn peutrang keu bandum bansa Aceh. Ureuëng nyang meunyeurah thon 2005 nyoe, nyoe leubeh bahaya daripada ureuëng nyang meunyeurah nyang ka-ka. Ureuëng nyang meunyeurah thon 2005 nyoe kon ineuk peugét Aceh. Ineuk peuanco Aceh dalam segala hai. 20 thon deuh takalon nyata. Pakriban hi Aceh? Peue aliran nyang hana troh u Aceh? Peue budaya nyang hana troh u Aceh? Kiban generasi Aceh? Maka oleh sebab nyan, video nyang lôn peugah nyoe kon bermaksud untuk mengadu domba ureuëng Aceh. Tapi ureuëng Aceh harus deuh geukalon nyata. Peue ata lôn peugah nyoe salah atawa beutôi? Nyoe mandum kiriman Jawa untuk dipeuanco ureuëng Aceh dalam segala hai. Maka oleh sebab nyan, beuteugah-teugah bansa Aceh, terutama bansa Aceh nyang na i nanggroe. Peulom kali nyoe Prabowo nyang duek presiden, Muzakir Manaf sarong jaroe jih di Aceh. Jadi untuk dipeugét keureuja antara Jakarta ngon Aceh, nyoe leubeh mudah untuk ipeuanco ureuëng Aceh. Terima kasih. Meurumpok.